ate majaro. Siang roha kami nagulangi kami pasok-pasok na di hamuna pakapon na nagulangi ate. Si Bayan Asuro. Jadi bison lumara di kami. Ate napasa ka tutupak tuwa mo sutong namin. Las paro hamuna. Sayang dia ngadong tupak na ulilan ng gano'n pasakot na mano pa hinauli ka una dengyan. Dia ka udota sa dariyan ate. Asa songon nila ko si tua-tua tapi si bagati dulu di tempat ni pangiringan poros pilih kasi dito ama totok kita marsi tayo abang partusin kami Roma kami na sa katupas sa situmorang sa ito ama boro do terena baik maju ama god situmorang iya ma gabi raja kami jadi kamu dengan eding nih Adong sana parente tar manggang celatar barita malong marude-rude malong usetahe magana Molo ni balu tagari tak kuni pado dong na tadi digam mati dari dia adong do somon anggaran dasar siap pumatan 2000 Bandung Raya somon ini nang arisan amang kedua apa satu na tanah deh Gokon inna si pai mau jojo dia sialu diari nauli dia dan ganon bison rodo hami dongat tumuna bumata 2000 Bandung Raya Cimahi nadon to hai marlas di roha bilas di roha muna di bahasa Sadarion bison kami dohot nanay manupaki siap bumata saluhuna man nasangod dia be lasmar kamu ate nasarawan masa dua ador haduk kami na tuguto ng lombo ador hati tuguto ni orpo tengeng sa rumah tu mau beri paupu satu nomor ini satu nomor dua buat anak kali pengantin dari hubungan kita semua orang sebetul ama hubungan kita Tuan Ringo Bandung Raya mengucapkan selamat menempuh hidup baru Tuhan Yesus berkati. Tisoy banyak teh, deneng teh, kasih baju sana pesa. Dihamu pengantin baru. Jalan-jalan ke Pulau Bali, bili salak ke Sinyapuan. Dua kami dongat tubuh mula, si temora si pertama. Anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Amin. Baik musik